Puji matuata, amang dorginang saluna dorti uriata, di mana buita baik kami sian kumuan amani kuria tahun masih tanya nama ita asa totong dipakai Tuhani amani uriaon tarumumi kumuan ama gabi hasanapun di duarna jalan marmulia matuatai las marwata sudi ruas mardame sonang mahita alana sada mahita di bagasan las di roha di bagasan las roha itu roha kadame jalan di bagasan damedo roha kapasu-pasu Tuhan tama masu-masu ita saluna ope di hamuna uria nami
Tarungubi diang padita dohot dewa. Adong do baik kami buku kenang-kenangan buku kantata 100. Nah, tersurat guarna 27 hala isi ima bain momentum kenang-kenangan asabui i gabe awal kebangkitan ni ama di bulan tahun jala awal sudah kita ama kue mar parsidohon tu pumuan ama di bulan tahun las marwani urai pasatami ma di bagasan seret 22 rohan.